Dam maw, Tedim Post pan ong muak ung. Tunin June kha 21 ni le 22 ni thupiangte tomkim in pulakna Tedim Post tanu ahi keimah Lianneino in ong nei ning. Tedim khua sunga om mipite le saihongte zuih ding thute Tedim COVID-19 Response Committee pan tangkona kinei hi. Khatna, Tedim khuapi ah June kha 22 ni, 2021 a kipan zingsang tung pan sun 12 PM ciang bek saihong ding. Nihna, a sawt loin Tedim khuapi ki-lockdown thei ahih manin kal nih aitang ding nek le dawn van kisam ding le a kisam zatui zaha teng zonkholh ding. Thumna, na vakte muktuam mask thuaham tangin na muk le na nak limtakin tuam ding, khatuamna hi lo hi. Lina, COVID-19 hanga hong nusia a om le hong nusiat zawh nai 6 sungin kivui ding. Vui nading cimtanga Tedim Municipal te bawlsa hankhuk om khin hi. Natna dang tawh hong nusiate ahih leh hong nusiat zawh uh nai 10 le nai 2 sungin vui ding. Ngana, cisa khuasik buk huh natgual dan limlim ahih leh zatopi ah a manlang thei penin hong pai-in COVID-19 nei maw nei lo cih kisitsak pah ding. Inn ah kituam kep sese lo ding, cih bang dan teng ahi hi. Mipite zong khat le khat i kikep siam ding kihanthawn nuam hang. Tonzang Township, Cikha khuapi ah June kha 18 ni a kipan a zaina pi 24, a sauna tai 1 a pha AC nylon kultal lampi bawl kipan ta uh a, hih nasep pen 2020 pan 2021 budget kum sum Myanmar kyats 484.5 million tawh Department of Highway, Land Usi Thana in vaipuak lai-in a sep laitak hi cih thu kiza hi. A beisa 2016 kum July kha 26 ni-in Singapore ah a innteknu bawlsiatna hangin hong nusia kum 24 a pha sanggamnu Nu Piang Ngaih Don Vai pen June kha 22 ni, 2021 kumin Singapore thukhen zumin a innteknu Gayatri kum 30 thongkiat ding thukhen hi cih thu The Straits Times tungtawnin kiza hi. Mandalay khuapi Chiamyihtazi lampi 54 munah ukna buluh galkapte le PDF te June kha 22 ni zingsang lam nai 8 pawlin kikapna nei uh hi cih thu RFA Burmese tungtawnin kiza hi. Hih kikapna pen tai-in khat galkapten a kapna uh pan kipan hi a, PDF lam pan a tawm pen mi thum in hong nusia in ukna buluh galkapte lam pan bangzah si cih kithei cian nai lo hi. Mandalay ah ukna buluh galkapte le PDF te kikapna tungtawnin Myanmar gam sunga om ahi embassy nih US le France mintitte in thusuahna bawl uh a, a thusuahna sung vuah Myanmar gam sunga ngongtatna a tam semsem hangin patauhna human rights zahtak a nasep ding Jakarta thusuah nga teng manlang takin sep mengmeng ding cih hanthotna le a patauhnate uh gelhkhia uh hi. Ukna buluh galkapte in ukna a sut zawh uh kha 4 sung June kha 22 ni ciang suksia takin mipite thu a sitna uh hangin mipi 26 in a thusit laitak un hong nusia uh hi cih thu RFA Burmese tungtawnin kitheikhia hi. Hong nusia nunung pa pen Monywa pan hi a, June kha 21 ni nitakin ukna buluh galkapten man uh in June kha 22 ni zingsang lamin hong nusia ci hi. Ukna buluh galkapte tawh a kipawl mimal giat le company thumte EU kipawlna in gawtna neih beh uh hi cih June kha 21 ni-in tangkokhia uh hi cih thu RFA tungtawnin kiza hi. Hih a gawtna vuah ministers guk le deputy general kihel a company ahih leh Myanmar Gems Enterprise, Myanmar Timber Enterprise le Forest Products Joint Venture Corporation Limited te kihel hi. EU kipawlnate in ukna sutkhia galkapte tawh kisai-in a thumveina gawtna a bawlna sung vuah amau teng a kihel ahi hi. Yangon Division Hlaingthaya a teng mimal 334,034 te an nek ding panpihna World Food Program WFP in June kha 21 ni-in kha khat sung a khom ding uh antang piakna nei uh hi cih thu RFA Burmese tungtawnin kiza hi. Tua mah bangin a sawt loin Dagon Seihkan zong panpihna nei lai ding uh ci hi. Kayah Karenni State ah SAC khutzat mi galkapte hangin mipite mi 71 in hong nusia ta hi cih thu PKPF in June kha 22 ni-in tangkona nei a, Hih hong nusiate lakah mipite 55, naupang thum le PDF KNPP te mi 15 kihel uh ci hi. Kayah State bup seh lisuah seh khat mipi teng khat kim bang galtai uh cih zong kiza hi. June kha 22 ni ciangciang mithat galkapte khutlum hangin mawh nei lo mipite a kiman mi 6242, mat dinga warrant omsa mi 1950 le galkapte kaplum mi 875 phata hi ci-in Assistance Association for Political Prisoners, AAPP, Facebook laimai tungtawnin kiza hi. Tuni thuthak tomkim pulakna tua ciang hi phot ding hi. Hun pian nong ngaihsak lungdam mahmah.